פיין, אונז גייען מיר אנהייבן רות, און בעצם אין די spirit פון מפסיקין, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פאר אלע מועדים איז מפסיקין, איז רות דארף נישט אזא לאנגע הקדמה ווי אסתר, ווייל רות ערשטנס די עולם קען נישט אזוי גוט די מעשה, סאו ס'נישט דא אזויפיל mistakes. רות deal ט בעצם מיט א מיט א מורא'דיגע existential problem פון איין זייט, מצד שני איז עס זייער א רואיגע easy מעשה וואס נעכטן האב איך געלערנט מיט די בחורים דא רות, האט איינער געפרעגט פארוואס איז נישט דא קיין קיין plays פון רות, פארוואס מאכט נישט קיין מצב? פארוואס פורים איז דא אזא אזא גרויסע מצב, ס'איז אזויפיל קינדער tapes מיט אזויפיל זאכן, און די רעביס רעדן דערפון אזוי לאנג, רות, די רבי ווייסט אליין נישט וואס מ'רעדט דארט פון. איז די תירוץ איז ווייל, ניין ס'איז נישט אמת. ניין, זיכער נישט מער ווי אסתר, אבער די תירוץ בפשטות און דאס גייט נתברר ווערן איז, ווייל אין רות איז נישט דא קיין נישט דא קיין bad guy, נישט דא קיין villain אין די גאנצע ספר. ס'איז נישט א שרעקעדיגע דראמאטישע מעשה. ס'איז א מעשה וואס follow ט א קליינע משפחה, און ס'איז בעצם א מעשה מיט זייער ווייניג השלכות, meaning ס'איז זייער ווייניג historically, ס'איז בעצם insignificant. מצד די nuclear family פון וואס מ'רעדט פון. יעצט, it turns out אז די לעצטע ווארט, יא פארוואס ליינט מען עס שבועות? פארוואס ליינט מען עס שבועות? so איך האב געזען אין א ספר דרייצן טעמים פארוואס מען ליינט רות שבועות. די ערשטע זאך איז דו זעסט דרייצן טעמים אויף עפעס, טויג נישט. ווייל אסתר איז נישט דא דרייצן טעמים פארוואס מען ליינט אסתר אויף פורים. so אויב איינער האט דרייצן טעמים פארוואס מען ליינט רות, usually וועסטו קענען נעמען די דרייצן און מאכן דערפון דריי אדער פיר, און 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 ס'איז דא טעמים וואס זענען פשט רמז דרוש אדער נארמאל, בערך this ends up being די תוצאה. צו זאגן אז מ'ליינט די רות וועגן דוד המלך איז אוועק אויף שבועות איז נישט אזוי געשמאק צו זאגן לדעתי ווייל ערשטנס דוד איז נישט קיין נושא, דוד איז די literally די איינציגסטע מאל וואס דוד שטייט אין רות איז די לעצטע ווארט פון די מגילה, יא די לעצטע ווארט פון די מגילה איז דוד, that's it, ער ווערט נישט דערמאנט נאכאמאל. so, ס'טאקע ענדיגט זיך ביי דוד. און מ'זאגט ער איז געווען די גאנצע שפיל פון רות איז נאר וועגן אים צוצוקומען צו דוד. איך מיין אז דאס איז נישט קיין, ס'איז אביסל disrespectful צו רות צו זאגן אז איר גאנצע function איז צו פארציילן ווי דוד המלך שטאמט. וואס הייסט זי ברענגט זי ברענגט דוד אין די וועלט? וואס הייסט? יא, אבער רות, רות איז א ספר וואס האט א, וואס האט א זכות קיום בפני עצמו. עס דארף נישט צוקומען צו גארנישט. קען זיין אז די סיבה פארוואס מען מאכט אזא מצב דערפון איז ווייל סוף כל סוף זי איז די אם המלכות, יא די original אם המלכות. אבער ס'פשט איז דא א message אין רות אליין. און אזוי ווי די מדרש זאגט אז רות איז תחילתו חסד וסופו חסד. so רות, די פשוטע פשוטע טעם וואס מ'ליינט רות איז ווייל די מעשה געשעהט אין די season צווישן פסח און שבועות. און דאס איז וואס רוב ראשונים רעדן ארום, יעצט געוויסע ראשונים נעמען עס פון אנדערע פון אנדערע angles, אבער די idea איז אז רות געשעהט אינצווישן די קציר שעורים און די קציר חיטים, שבועות, literally ספירת העומר איז, ממחרת השבת מיום מאכן מיר עומר התנופה פון שעורים עד ממחרת השבת די סידור חמישי גראפט מנחה חדשה להשם פון חיטים, און דאס איז בעצם די season אין וואס די מעשה געשעהט, so technically קען זאגן אזוי, ס'דא פינף מגילות און מ'דארף ליינען יעדע איינס איינמאל א יאר, איכה האט א גוטע טאג, אסתר האט א גוטע טאג, שיר השירים פאסט זייער שטארק פאר פסח, רות און קהלת איז פיין, רות זיכער שטימט פאר שבועות, און אוודאי דוד המלך איז אוועק, ס'געהערט צו, אבער איך מיין די רעיון שבו איז בעיקר די רעיון פון די זמן פון די קציר און אלע זאכן וואס מ'גייט זעהן קומט וועגן דעם. מ'קען בעצם אנהייבן גלייך די מגילה, אדער מ'קען געבן אביסל א background אויף א נושא וואס איז נישט immediately נוגע, ס'גייט זיין נוגע ערשט אין פרק ג'. און אזוי מיין איך גיימיר טון. דא נעמט א existential problem. און דאס איז בעצם א גרויסע פראבלעם, און דאס איז די שאלה. עס איז נישט א שאלה, דאס איז די פראבלעם וואס איך מיין עס איז פון humanity's גרעסטע struggles און issues און problems און דאס איז immortality. שטארבן. מענטשן האבן נישט ליב צו שטארבן. Mortality. Mortality און די quest פאר immortality. און ווי אלט society איז, איז דא cures און סגולות וואס מען קען טון צו defy ען mortality, צו נישט שטארבן, איז דא מעשות, איינער וואס האט געליינט די Epic of Gilgamesh, איז בעצם די די hero פון די מעשה איז ממש די גאנצע נקודה איז ער איז אין א quest פאר immortality. וואס איז די מעשה? איז א לאנגע שמועס נישט פאר יעצט, אבער בעצם איז עס זייער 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 א אלטע מעשה, די רעדסט פון די צייטן פון אברהם אבינו אדער פריער, און און דאס איז בעצם א פראבלעם, ווייל בעומק א מענטש, ס'איז זייער שווער פאר א מענטש צו לעבן מיט די ידיעה אז זיין לעבן הייבט זיך אן און ענדיגט זיך מיט אים אליין. איך מיין קליינע, ס'איז מורא'דיג insignificant, ס'מאכט לעבן מורא'דיג dull, silly, און futile, ממש האט נישט קיין משמעות. אויב מיין גאנצע לעבן איז הייבט זיך אן ביי מיך און ענדיגט זיך ביי מיך, איז it makes life not worth living in a certain sense. So וועגן דעם מענטשן ווילן מענטשן מענטשן ווילן מענטשן ווילן עקזיסטן, דאס איז די נקודה, א מענטש וויל אייביג עקזיסטן, א מענטש פארשטייט at a certain point אז ער קען נישט אייביג עקזיסטן, און דארט מיין איך איז די background פון די גמרא וואס אונז האמיר וועגן יעקב אבינו לא מת, די וועג ווי איך imagine די גמרא, די שקלא וטריא איז אז whoever ס'האט עס געזאגט, איך געדענק נישט די מאן דאמר דארט אין די גמרא אין תענית, אז ער זאגט אז יעקב אבינו לא מת, יעצט ער האט נישט געמיינט יעקב אבינו לא מת, און די פראבלעם איז אז דער וואס האט אים אויסגעהערט האט אים גענומען מורא'דיג literally, און דארט בעצם טוט זיך א conversation ווען איינער זאגט א abstract novel idea, און מען נעמט אים, ס'איז א מורא'דיגע scene ווי איינער זאגט א איידעלע נקודה, און א צווייטער וואס זיצט דארט takes אים literally דאס ווארט און הייבט אן קוקן און ברענגט אים proof text, בחינם חנטו חטאי, קברי קברי, סמדי סמדי, מען האט דאך אים, ס'שטייט דאך אין די פסוק אז יעקב אבינו איז געשטארבן. ניין ניין ניין, מקרא אני דורש, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים. די נקודה איז אז א מענטש איז, א מענטש קען דאך נישט לעבן אויף אייביג, אבער אויב זרעו בחיים איז האט א legacy, און אויב די legacy לעבט איז די legacy האלט אים אף הוא בחיים, איז ווייל בעצם אויב מ'איז דן אביסל טיפער, וואס איז א מענטש? איז א מענטש זיין זיין קערפער? איז א מענטש זיין גוף? ס'איז איך מיין יעדער פארשטייט פארשטייט at a certain point אז א מענטש איז מער און העכער און און transcend די limits פון זיין גוף. און נישט נאר דעם, כ'וועל זאגן אין א געוויסע sense, איך האב עס אמאל געהערט פון א משיחיסט, און איך בין מורא'דיג נתפעל געווארן פון די רעיון, א משיחיסט האט מיך אמאל גע'טענה'ט אז ליובאוויטשער רבי לעבט סאך מער נאך ג' תמוז ווי פאר ג' תמוז. און בקיצור, וואס ער האט מיך געוואלט זאגן איז שטותים. אבער די נקודה וואס ער זאגט איז, און כ'וועל עס מסביר זיין וואס קענען פארשטיין וואס איך מיין צו זאגן, איז אז רבי שייעלע, האט זיין אייניקל זיך יעצט אריינגעוואוינט, רבי שייעלע לעבט היינט מער ווי האט any any time געלעבט, און דאס איז אויב לאמיר זאגן מען קען אוועק נעמען די שניצל sandwiches אין א זייט, יא? meaning די ריי די עצם רעיון אז היינט אין די לעצטע צען יאר האט רבי שייעלע קערעסטירער מחנך געווען כלל ישראל אויף געבן און געבן מענטשן צו עסן און צאלן טויזענטער טויזענטער מענטשן'ס grocery bills מענטשן ס'איז נישט נארמאל וואס א מהפכה שם ממש, מען קען עס פילן, מענטשן פילן עס אין זייער bank accounts, דאס מיינט אז ס'איז דא אן idea וואס לעבט היינט, און ס'לעבט ביי ספרדישע, אשכנזים, חסידישע, ליטווישע, אלטע, יונגע, ס'איז א idea וואס הייסט רבי שייעלע קערעסטירער, און די idea איז טבעי פון א מענטש צו געבן צו עסן פאר מענטשן וואס האבן נישט צו עסן. און ס'איז, און ס'איז, יו קענט אנדערעסטימעיט די ריזיגע השפעה וואס דאס האט, און דאס מיינט מה זרעו בחיים אף הוא בחיים, ער האט א legacy וואס לעבט and it's and it's and it's alive, און ס'האט it has a life of its own, so דאס בעצם איז די idea פון immortality, דאס דאס מיינט מה זרעו בחיים, איינער וואס זאגט יעקב אבינו לא מת, וואס זאגסטו? 200 יאר, 300 יאר, 400 יאר, וויפיל מענטשן האבן א legacy וואס איז נאך עד היום? ווייניג מענטשן, מסכים. איין מינוט, אבער, אה, איז, איין מינוט, אבער, ניין ניין ניין, ניין, אבער, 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 ניין ניין ניין, אבער דאס איז דא קינדער. פשט איז אזוי, איינער וואס האט קינדער, איז קינדער נאטירליך א קינד וואס ברענגט אריין אין די נעקסטע דור און ער און און ער ער פארטרעט, דארפסט פארשטיין, מען גייט איך וויל צוקומען אין א מינוט צו בפרט אין ארץ ישראל ווי דו וואוינסט אויף א שטיקל קרקע וואס דו קענסט צוריק trace ן צו יענע זיידע, איז בעצם דו לעבסט אויף דו ביסט א המשך, ביסט א גראדע המשך פון דעם מענטש. און יעדע מענטש קומט אין זיין בית אב, היינט איז אביסל א צומישטע וועלט, און מענטשנ'ס identities זענען נישט אזוי ווייט אין אזא patriarchal society, אבער אויב, בפרט אויב מ'קען צוריק גיין, און ס'איז בעצם נוגע אייביג, אבער די idea איז אז א מענטש וואס איז מחנך א קינד און אויף זיינע values און זיינע morals און ideas און whatever איז important, און דער קינד איז מחנך נאך א קינד, איז דער מענטש בעצם האט א חיות מיט שם, וועסטו האבן דיין עלטסטע אייניקל, עסטו, ביי קינדער מיין איך אפשר פילט מען עס אביסל ווייניגער, אבער ווען האסטו א אייניקל, אזוי האב איך געהערט פון איינעם וואס האט געהאט אייניקלעך, אבער אבער ס'איז פשט איז אז די end ס'גייט ווייטער, ס'דא א געוויסע feeling פון אז ס'גייט ווייטער, און ממילא בעצם די האסט א געוויסע המשך, וואס? ס'איז דא א legacy וואס מ'זעט נישט, אבער ס'איז דא א legacy. דו ווייסט. דו קענסט עס, דו קענסט עס, דו קענסט עס אנקוקן פארקערט. יא, meaning אזוי. מ'קען עס אנקוקן פאר א מינוט פארקערט. און דאס איז אז ס'איז דא א פסוק אין ישעיה. ס'איז דא א פסוק אין ישעיה, די הפטורה פון, מ'זאגט עס ביי תענית ציבור. שטייט אזוי. כה אמר ה' שמרו משפט ועשו צדקה קרוב ישועתי לבוא וצדקתי להגלות. טוטס משפט און צדקה, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה, וואויל איז א מענטש וואס וועט דאס טון, און שומר שבת מחללו, ער טוט נישט שבת, ושומר ידים את כל רע, און נישט טון קיין שלעכטס. ואל יאמר בן הנכר, פיין. ואל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש. איז א גוי זאל נישט זאגן הב לי הב לנו השם, איך בין א גוי וואס האב איך מיט וואס האב איך מיט צדקה און משפט, ואל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש, א סריס זאגט וואס האב איך מיט תורה און מצוות, וואס האב איך מיט שמירת שבת, איך בין א עץ יבש, איז לכאורה שלא ממין הטענה, איך מיין וואס האט איינס מיטן צווייטן, נאר די point איז אז א סריס זאגט וואס איז די significance האט בכלל, איך וועל יא טון גוט, איינער גייט וויסן בכלל, ס'האט ס'האט נישט קיין שום משמעות, meaning איך וועל טון גוט, so what. ס'ברענגט גארנישט, it doesn't create anything, it doesn't change anything, it doesn't make a difference, it doesn't make a difference to anyone. Anyone האט געוויסט אויב איך בין, אויב איך, אויב איך בין געווען גוט, איך בין נישט געווען גוט. פשט איז אזוי, איינער וואס האט, איינער וואס האט א המשך, ער איז נישט קיין עץ יבש, ער איז א עץ וואס געבט פירות, איז אים, איז ער, ער, פאר אים איז דא א משמעות אז ער האט גוט געטון, אז ער האט perpetuated די values, און ממילא יעצט ווען ער לעבט אין זיין הווה, meaning די הווה האט משמעות וועגן די עתיד, די הווה האט משמעות וועגן ס'איז דא א המשך פאר דעם, ווייל לאמיר זאגן דו זאגסט פאר א מענטש, דו גייסט לעבן 12 שעה, יא? לעבסט 12 שעה, אסאך מענטשן וואלטן געזאגט okay, דו ווייסט איך גיי לעבן די most חשוב'ע moral 12 שעה וואס איז אמאל געווען אין די וועלט, אסאך מענטשן גייען זאגן איך גיי שלאפן, doesn't make a difference, וואס זאל איך טון אין 12 שעה? וואס האב איך דערפון? כ'וועל קישן מיין back צו front, וואס זאל איך טון אין 12 שעה? 12 שעה איז נישט קיין צייט, דו קענסט, ס'איז נישט fair. א סריס קוקט אויף זיין לעבן ווי ס'הייבט זיך אן דא און ס'ענדיגט זיך דא, ס'האט נישט קיין שום משמעות, it doesn't extend beyond the limits, נו פארוואס דארף איך עס? פארוואס דארפסטו עס? פארוואס דארף anyone עס? זאגט דער אייבערשטער פאר די סריס, כה אמר השם לסריסים, וואס גייען היטן שבת, ובחרי אשר חפצתי מחזיקים בבריתי ונתתי להם בביתי ובחומותי יד ושם טוב מבנים ומבנות שם עולם אתן לו אשר לא יכרת. זאגט דער אייבערשטער אז ביי מיך אינדערהיים גיי איך אויפהענגען א picture פון דיך, אז אפשר טאקע מענטשן וועלן עס נישט זען, אבער בביתי ובחומותי, meaning אין די בית המקדש, און אין די חומות פון whatever די חומות די אייבערשטער רעדט פון, עט דארט זיין א יד, יד איז א מאניומענט, ושם, יעצט שם איז די key word דא, שם מיינט א נצחיות'דיגע שם, שם מיינט עפעס וואס איז, וואס האט א נאמען, עפעס וואס האט א נאמען מיינט עפעס וואס מען געדענקט, עפעס that has an identity, has a life, has a legacy, שם בעצם קען מיינען די ווארט legacy, שם מיינט אז אז ס'האט א legacy, שם עולם אתן לו, טוב מבנים ומבנות, נאך בעסער פון בנים ובנות, דו מיינסט אז אויב דו האסט בנים ובנות וועסטו עפעס אויפטון, דו מיינסט אז ווען איז גוט צו היטן שבת, ווען איז גוט צו היטן די תורה, אויב דו האסט בנים ובנות ממילא גייט דיין moral גוטע life transcend ן און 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 פון דיין limitations צו דיין בנים ובנות, זאג איך דיך אז בביתי ובחומותי על איך מיר לייגן א יד ושם טוב מבנים ובנות. so דאס מיינט אז דיין לעבן זאלסט וויסן אז אז דיין 12 שעה וואס דו לעבסט ריכטיג האט חשיבות ביי די אייבערשטער, און אויב עס האט חשיבות ביי די אייבערשטער דאס איז גענוג. דאס איז בעצם בין אדם למקום ווי אזוי מען deal ט, ווי אזוי נעבעך אויף אלע גוים, אסורות, איינער וואס האט נישט קיין המשך, deal ט מיט מיט אזא פראבלעם, מיט די insignificance פון די לעבן פון וואס איז וואס האט נישט קיין המשך. יעצט, ווי אזוי deal ט humanity מיט דעם? so אזוי deal ט די אייבערשטער מיט דעם. און דאס איז בעצם א שמועס בין אדם למקום, א איד מיט די אייבערשטער, א איד זאגט פאר די אייבערשטער הן אני עץ יבש, זאגט אים די אייבערשטער צוריק, ביסט נישט קיין עץ יבש, דו ביסט, איך מאך דיך א יד ושם טוב מבנים ובנות, שם עולם אתן לו אשר לא יכרה, א שם עולם, א אייביגע נאמען. meaning, ביי מיך ביסטו אייביג, פיין. יעצט, איז דא א פרשה אין פרשת וישב. א מעשה. און די מעשה לכאורה ווייזט בין אדם לחבירו וויאזוי מען deal ט מיט די פראבלעם. און דאס איז אז יהודה האט א זון וואס הייסט ער. און ער איז געשטארבן. ער איז געווען א רשע, ער איז געשטארבן. פיין. זאגט יהודה פאר ער'ס יונגערע ברודער אונן, זאגט ער אזוי, ויאמר יהודה לאונן, די ווייב איז געווען תמר, ויאמר יהודה לאונן בוא אל אשת אחיך, ויבם אותה, האב חתונה מיט דיין ברודער'ס ווייב, זיי מייבם, והקם זרע לאחיך, און געב, שטעל אוועק קינדער פאר דיין ברודער. וואס מיינט דאס? וואס מיינט הקם זרע לאחיך? נאכאמאל, פארשטיין די מעשה? תמר איז ער'ס ווייב. זאגט יהודה פאר אונן, ער איז געשטארבן אן קיין קינדער. זאגט יהודה פאר אונן, האב חתונה מיט אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. שטעל אוועק קינדער פאר דיין ברודער. וויאזוי קען מען אוועק שטעלן קינדער פאר דיין ברודער? ער גייט האבן קינדער, גייט זיין זיין קינדער, גייט נישט זיין זיין ברודער'ס קינדער. דא בעצם איז נתגלה א פרשה פון יבום, וואס די פרשה אין די יבום בעצם, פרשה פון יבום איז עלטער פון די מצוות התורה פון יבום, וואס כדמוכח, יא, שטייט דא, אזוי זעסטו דא שוין פאר מתן תורה האט יהודה אזוי געזאגט פאר זיין זון אזוי צו טון, און ער האט געגעבן logic פון הקם זרע לאחיך, און זעסטו דא ווי די רמבן איז מאריך אויפן פלאץ אז דאס האט נישט מיט, דאס איז נישט קיין מצוה, עס איז נישט מצוות יבום, דאס איז א אלטע מנהג וואס בעצם די תורה'ס version פון יבום נעמט איבער דעם, אבער לאמיר ערשט deal ן מיט די זאך לכשעצמו, און פון sources, פון archaeological sources איז דא documented אזעלכע laws לרוב, אז אזוי איז געווען די סיסטעם, און די סיסטעם איז אז אויב איינער איז געשטארבן אן קיין קינדער, איז זיין ברודער האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב, און מען האט גע name ט די עלטסטע קינד נאך די ברודער, און דער קינד בעצם האט זיך מייחס געווען נאך נישט זיין טאטע, נאך זיין פעטער וואס איז געשטארבן. יא פשטות די עלטסטע זון. ווארט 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 לאמיר נישט jump ן. יעצט יעצט די idea די idea דא איז אז סוף כל סוף פשט איז אז א מענטש איז א חלק פון א משפחה, און די משפחה האט א אחריות צו זען אז זייער ברודער, זייער ברודער ווערט נישט אויסגעמעקט אויף די face of the earth, נעבעך מ'דארף פארשטיין, איינער וואס האט נישט קיין קינדער איז האט קיינמאל נישט existed, יא. מאכט א קאמפיין צו שרייבן א ספר תורה. אה, so ס'איז דא אנדערע אזעלכע issues, אזעלכע מהלכים וואס וואלטן גע solve ט די פראבלעם, אבער אבער טראכט אריין, בעצם די משפחה, מ'קוקט עס דא אן אלס אחריות אויף די משפחה, אז ענק האבן געהאט דא א ברודער, פשוט אלס בין אדם לחבירו, ואהבת לרעך כמוך, אלס מבשרך אל תתעלם, האסט א ברודער, ס'איז דיין, אויב דו גייסט נישט גארנישט טון, גייט קיינמאל נישט, קיינער גייט קיינמאל נישט וויסן אז די ברודער האט בכלל existed. און נישט דא נאך א גרעסערע עונש פאר א מענטש, נישט דא, נישט דא נאך אזא גרעסערע עונש פאר א מענטש, ווי אים erase ן פון existence. קען איך אים נישט העלפן. דעמאלטס וועט ער זאגן אסור, עס הייסט דעמאלטס וועט ער רעדן מיט די אייבערשטער. אלס society האב איך נישט קיין solution פאר אים, וואס זאל איך טון? ער האט מיר נישט געלאזט דא, וואס? ער ער האט גענומען ער האט גענומען א טייל אין די ער האט גע try ט basically, נאכאמאל די פראבלעם איז איך האב נישט קיין איך האב נישט איך האב פשוט נישט ווי אזוי, ס'דארף האבן אן אחיזה, אויב ווי אזוי? ניין ס'איז נישט קיין נאמען, ס'איז געווען די ווייב, איין מינוט, דו דארפסט עס אנהייבן אנקוקן אביסל ווייניגער, דו קוקסט עס אן מורא'דיג scientific, הער אויף, הער עס אויף אנקוקן אלעס אזוי, קוק עס אן אביסל מיט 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 נוץ intuition אנשטאטס נוצן math, okay? נוצן intuition פון 2000 יאר צוריק. ס'איז די intuition וואס דו קענסט connect ן. זיי טוען היינט מיט די soldiers, מיט די בחורים, זיי נעמען זייערע. okay, דאס איז הקם זרע לאחיך כפשוטו. פיין, פון דעם רעדט מען נישט. פיין, דאס איז א אנדערע שמועס. אבער לאמיר פשוט צוריק גיין צו די, צו די. יא יא, מען רעדט דאך יא. ווי האלטן אונז דא? איין רגע, ווי האלטן אונז דא פאר מ'ווערט פארלוירן? יעצט, ניין אונז קוק מיר אן בעצם די marriage וואס די ברודער האט, ס'איז א מורא'דיגע זאך, okay דעמאלטס דאס ברענגט שוין אריין יבום, די הלכה'דיגע יבום, אז אין יבום על פי הלכה איז נישטא קיין קידושין. פשט איז אז די קידושין פון די פריערדיגע ברודער ארבעט פאר די ברודער, נישט דא נאך א קידושין. וואס? די גאנצע, די גאנצע, נישט דא קיין נייע חתונה האבן, ס'איז בעצם ממשיך די פריערדיגע חתונה און איין אנדערע ברודער step ט אין, להקים זרע לאחיך, דאס איז זיין, דאס איז די function, און די אויפטו דערפון איז אז אונז אלס א משפחה גייען נישט לאזן אז די נאמען פון די ברודער זאל אויסגעמעקט ווערן, again אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, ווייל ס'נישט דא א גרעסערע עונש ווי פשוט נישט exist ן. erase ן איינעם פון existence, דאקטער סוס זאגט אין א book, ער האט א birthday book, זאגט ער, ניין, ער זאגט אז די סיבה פארוואס מען דארף celebrate ן א birthday איז because if not this day you could have been a wasn't, and it's not fun to be a wasn't, איז ס'איז דא איינער וואס איינער וואס איינער וואס שטארבט און ער לאזט גארנישט איבער איז איז א wasn't, ער בעצם ער האט קיינמאל נישט existed, און דאס איז א געפערליכע זאך, און ממילא איז דא אן אחריות פון הקם זרע לאחיך. דאס איז בעצם ווי די שורש פון יבום קומט. יעצט, דאס גייט, דאס נעמט א twist אין די תורה, און אין די תורה פארשטייט זיך הלכה איז איז דא, די גמרא זאגט אז אפילו איז דא א כלל אין מקרא יוצא מידי פשוטו און כל התורה כולה, חזל האבן דא אזוי ווייט געטוישט די פסוק אין יבום אז די פסוק האט שוין נישט קיין שום שייכות מיט די פשוטו של מקרא. אבער די פשוטו של מקרא דארט אין די פרשה פון יבום, און מ'וועט שוין דורכאויס ספר רות עומד זיין פארוואס חזל האבן, ווי חזל האבן געזען אזוי ווייט צו טוישן, אבער אויב מ'וועט ליינען אפאר פסוקים אין די תורה, איז כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם בבן אין לו, לא תהיה אשתו המתה חוצה לאיש זר, יבמה יבא עליה ולקחה לו לאשה ויבמה. והיה הבכור אשר תלד, מ'גייט לערנען לויט פשוטו של מקרא, והיה הבכור אשר תלד, און די קינד וואס גייט געבוירן ווערן, יקום על שם אחיו המת, גייט אויפשטיין, ער גייט זיין על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל, again, שם, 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 לא ימחה שמו מישראל, א איד'ס נאמען זאל נישט אויסגעמעקט ווערן. ואם לא יחפץ האיש לקחת את יבמתו, עמען אים נעמען, און זי העט זאגן, מאין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, ער וויל נישט, קוק איז א רשע, בין אדם לחבירו, ער איז א שלעכטער מענטש, ווי קען ער לאזן זיין ברודער, אזוי ווי אונן, אונן שטייט אין די מעשה, וואס איז אונן, וואס האט אונן געטון, אונן ושחת ארצה ווייל ער האט געזען כי לא לו יהיה הזרע, אונן איז געווען א רשע בין אדם לחבירו, ס'איז נישט פשט אז דא איז געווען א חשבון, עס דא קען זיין אנדערע עבירות וואס איז תוצאות, אבער דאס איז נישט די נקודה פון אונן'ס עבירה איז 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 ווי די פסוק איז מסביר ווייל ער האט געזען כי לא לו יהיה הזרע, ס'איז ווייל ער האט נישט געוואלט זיין מקים שם לאחיו, ער איז געווען א שלעכטער מענטש, און וועגן דאס איז געווען רע בעיני השם, און וועגן דעם האט ער, און וועגן דעם איז ער געשטארבן, וועגן דעם איז אונן שפעטער אויך געשטארבן. אבער ס'איז א ס'איז א אחריות וואס איין ברודער האט מיט א צווייטע ברודער, און וועגן דעם ווען איין ברודער וויל נישט חתונה האבן מיט זיין שוועגערין, מיט די יבמה, נעמט מען אים און זי פארשעמט אים. דאס איז די function פון די מעמד פון חליצה איז צו פארשעמען די יבם, אים שפייען אין פנים, literally, אים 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 אויסטון די שיך, ס'איז בזיון, ס'איז דערנידעריגן, ס'איז שפייען אין פנים און זאגן, ככה יעשה לאיש, אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בישראל, יעצט דער חלוץ, אנשטאטס מקים זיין א שם לאחיו, באקומט ער א נאמען, וואס איז זיין נאמען? א נאמען פון שם, בית חלוץ הנ"ל. so דאס איז די מעמד פון חליצה, יבום און חליצה, ס'איז דא א מצוה, פשט אין די תורה איז זיכער, יעצט איז דא א וועג ארויס אין די תורה, אזוי ווי א גט איז א legitimate וועג ארויס, חליצה איז א legitimate וועג ארויס, ס'איז נישט קיין בדיעבד, ס'איז א וועג ארויס legitimately, נאר ס'איז זיכער מצד די פסוקים אז ס'איז זיכער זיכער לכתחילה ראוי וואלט געווען ווען א מענטש מאכט יבום, יעצט פארשטייט זיך again הלכה שולחן ערוך, מיר נעמען דא שולחן ערוך, אבער אונז ווען מ'ליינט די פסוקים איז דא דא א פרשה וואס deal ט מיט די מורא'דיגע existential problem, וואס איז אונזער אחריות אלס א society, אלס א משפחה, דאס איז די key, אלס א, וואס איז אונז אלס משפחה, כי ישבו אחים יחדיו, א משפחה וואוינט צוזאמען, די אחריות פון איין ברודער כלפי א צווייטע ברודער, אז לא ימחה שמו מישראל, מ'זאל נישט לאזן איינער פון די ברידערס אוועקפאלן און ס'זאל זיין א כרת, ס'זאל זיין אויסגעמעקט ווערן אויף אייביג, ווייל again די idea איז אז איינער וואס האט קינדער, בנים ובנות, האט א legacy און דאס האט א המשך פאר די נעקסטע דור, און אזוי קען א מענטש באמת לעבן מה זרעו בחיים אף הוא בחיים, אזוי קען א מענטש ווייטער לעבן בעצם beyond די time frame פון זיין אייגענע לעבן. און אין די זייער heavy שווערע סוגיא, און די backdrop הכוונה דערפון איז ווי ספר רות takes place, אבער מארגן עמער מארגן אנהייבן ספר רות, ספר רות איז זייער straight forward, ס'דא פיר. basically scenes, מ'קען עס ממש אויפסעטן, ס'איז דא פיר אדער פינף scenes, ס'איז דא א scene אויפן וועג, scene number one, scene number two איז אויפן פעלד, scene number three איז אין די גורן, scene number four איז אין אין די שער העיר. ס'איז בעצם ממש דא פיר, ווען די סצענע וועט זיך עפענען וועלן מיר זען, און מ'קען ממש, ס'איז זייער local, יעדע part איז ממש conversations, dialogue, רוב פון די גאנצע מעשה איז פשוט dialogue צווישן מענטשן. א מענטש האט געזאגט אזוי, א מענטש האט צוריק געזאגט, און ס'איז beautiful, אונזער דזשאב וואס אונז גיימיר לערנען איז פשוט אויסצוהערן די conversations, אויסצוהערן, א טייל נעמען, type ן, זען וואס דא גייט פאר, און אם ירצה השם, האפענטליך מ'וועט קענען ערגעץ אנקומען.